pasang cover sock Mio Soul GT. Pertama kita siapkan dulu cover socknya. Untuk yang ada lubang seperti ini adalah bagian yang ada rem cakramnya, dan untuk yang ini bagian sebelahnya. Yuk langsung saja kita pasang. Pertama yang kita pasang yang tidak ada lubangnya ini, kita buka seperti ini, lalu kita masukkan ke dalam soknya. Untuk pemasangan cukup mudah, tinggal memasukkan saja. Dan kita pasang sebelah satunya yang ada bagian cakramnya. Untuk caranya juga sama, tinggal kita buka seperti ini, lalu kita masukkan ke dalam soknya. Dan ini sudah melekat kuat ya, tanpa perlu dilem atau menggunakan kabel tis. Ini adalah tampilan untuk cover sock Soul GT-nya. Sekian video tutorial dari kami, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan komen. Terima kasih.